Dumela anti anti waka. Dumela sese la mama waka. Sani bonane.
Na cash love. Abel soga. Aí que não sabe. A mata não, não se pode.
lindlela le enkosini lindlela le enkosini lindlela le enkosini nalindlela mazombe enkosini malindlela mazombe enkosini malindlela mazombe enkosini ngomtshelo wawa sayokwela ngomtshelo wawa Izwile noma dume watu balekele ngepitori
ubuthenri malada mabili uyawazi boy nibuza yena mina ngakugela ngisolichile hlanu kwepraise bafana ju Izilonda zivalekile kepha amanxeba kakaphumi nezinhliziyo azikaxoli bathi inkosi khona futhi izosipha amandla thina enkosini sithathele umandla futhi akasekho nonkosi khona namakholo athi kunzima le ndaba kuyikhona wathi ohlabelelayo tula mntwanami sizojika izinto ngithule kanjani ngingumzali uma ngilahlekelwa umntwanami sithule kanjani uma uNkulunkulu asikuthanda maqeda sithathele labo esibathandayo lo mhlaba uyosijikela thina ngoba siyofela nasembelekweni nanoma sikhala letha abaliboda sebabizwa ngokukhala ngoba kasekho ithulayo izinyembezi ezaphenduka isinkosi emihla namalanga ngoba njalo uma kushona ilanga thina sibanga abafelokazi siyo mihla namalanga inkwekwezi isosana simnyama isibhakabhaka kazi sokhanyiselwa yini thina alwehlango lungehliko dawulana xolani
vukani sihlabeni phansi ngedolo simbongo ngoba thina siphelelana kuyedwa wazi ukuthi kungani thina namuhla sihlabelela sithi asiphelelana nabo malume balalela endleleni yesalela kuyedwa wazi ukuthi kungani thina namuhla sihlabelela sithi asiphelelana nabo malume balalela endleleni yesalela okay. Zumbe
Tabang Todan. Ngiyazithenya ngawe ndodana. Ngicela ukuthi uqhubeke uziphathe njengoba ubeka siphathele sinawo. Makungashintshi-ke ukuthi sokhona sokwenye level. And then sengizokhulu ngawe ngabomakhelwane. Ngiyabonga. Okuningi nokuningi sozazibonela njengendoda ngisho baba. Mina ngithembele kuweke manje. Ukuthi mangabe khona into engididayo ngiyazi ukuthi ngizodibana nendodana yami ese ubaba namhlanje. Ungashintshi. Ngiyabonga. Mabena. Emudisi. Ngibonge ukuthi singathakweni. La ekhaya nginguma mkhulu kaThabang. Thabang fana wami akuphele inyembezi nani kiyo yonke into besehliziyeni. Ungibaba waleli khaya namhlanje. Njengoba uma asho nje uyazi ukuthi sikuyaphi nawe mfana wami. Ngiyathokoza namhlanje uyindoda yakwaMabhena. Akekho futhi ozokuphikisa lapho. Angithi uziyele kubaba. Wayothatha ukukhula. Khula ke mfana wami namhlanje. Umama wakho njengoba asho athi uqale wena, kashwa manga. Ngiyambona ukuthi ujamele kangakanani. Kufanele umazi ukuthi ngumali. Singezwa kusasa ukuthi ngoba yena ale eGoli wena ula kuma suburbs. Uzeyekelana into zaseGoli ngizaseGoli. Nguma wakho lo nokuzalayo. Ngiyathokoza Mabhena Mbudumo. Sikwekwe sakobingeni masoka sokini. Wena sikhuthumani amadoda sesabana. UMabhena baba kuleli khaya. Sifuna lo muzi siubone umuhle ngawe. Siyathokoza Mabhena. Elena kya sngale
Ngiyatsela kyahana Egiriha haunatsene ngabala mulimamu elele lena kyahana limseze wahana egiriha haunatsene Gigana Egiriha haunatsene ngabala mulimamu elele wenina kyahana Ngakhohlala ngalana uzuvuke kusenele sebenza intumfana usivula isibane neka bona umbise machini mbise azi impahla mfana uthi ugqoke letemberekweni mbise wafana mbise namba Goma Batia ukoko ngamapene lesti omamkhulu lesti bese batia ukoko aselesti mkhulu nogogo okoko lomkhulu anti yabathi yakoko aselesti laniswe Thabang bathi la Koko Ngole bomkhulu Bathi la sibelesi Mama Thabang Kumama Thabang Thabang Bathi mfana singakutholi indlela engazo kwezinye indawo Angeke sibize Thabang nanga lapha Thabang asingatholi indlela kwezinye indawo lale yini Mena uma ututhabisa umpete mfana ayikazokushona tholele nawo ngani Dice, dice. Mfana, uthi uphethe kuhle ethi mamkhulu mabhena. Thokoze.
Endala nizwe. Wathi lena ekugogo. Ase 80. Noba abhizi ngomdongo. Alele. Agora me resulta tisana lá. Batile ya ngumkhuki e8 awurish wetot karatek Ave mali bantu yini Abone dipengol Umphikwa Wabamkhulu umphikwa e9 bathi yakuwe Sezweni yami Endaleni Bazana yavabo omkhulu e8 Yembise Alele Ngibona abantu abami Ekanimi yesintu Ngokuthenga kwami etuniwethisi Alala Batile yabamncane philelene nefe Uyamambisa Letha le ingo Thatha le ingo Nikele kopha Faka phakathi Batangiphethe lezi Bathi zabomama babentwana ababambisene nomama Thaba nogogo Alala Alala Ega estamos assim Jabang Hey Logo Emikwete nalo kuyo kulapha ebe kuke konke Bathi balangani makho ukhambe nabo Mama Aboma Paga la fome Bada orish.
Jabang, badeni buya kumngani wakho ubongi. Bathi buya kubongi le. Bongani. Ngeke kwamaleleza. Esikolweni. Kosi friend. Bongi. Ngisengishilo igama sibonga. Mtawu. Alala, lendelele nizwe. Jabang, wade buya usesipuse King Rose. Wolusi. Wathi buya kuyo bade yakho. Nizwe Jabang, watranketinga. Ayifana bathi ayifana le mangweni bafana bokodola mfana. Yo ukuthi umali mawulala mfana. Bani masipela? Masipela. Ankuku mfana. Shorat ven. Ono anomakuku. Yeah. Uthi mfana ayikuhlobisa umphethe mfana. Banye ningawushisi ngokwaya ngabe yaphela. Unqobo. Bedini. Ubamasobuku makhelwane wakho. Uthi ninamasokane ngana 100 rand. Abafundayo ora bafuna umbereko bami bayofuna umbereko ababerekayo bami bayokubereka. Nyaupe sorry. Kola basese kosi afana. Sokhala bakha malele khumkayitima tinya kimanga isikhathi nya kina sokhala kamahlangu umkhoza lumakhotsha nyama sibonge sebesingabonge lebona sabonge lebona esechabala ngingolomazumazumana wazuma kwaze kwasazumele inkosi ngenxa ngikhuphula mhlaka ubona wala la kala mswana kina singala samakhahla mpala khoma imini ayimina kulechi yacha kacha ngapantang bani ngapantang ngimi ngotende ngimambeziti enganarabela amandrazana ndandabela bomama babuthile emsebenzi ki place engkhona tata kuyaphela ikahla akuyamosbandi akimene utsile kibela sitsolo church kaloku umo kuyahlaba ke sebete samasini ki murop muramatang tang go ga igula blolo
usemavorovoro ke izibo mzinga yebo ka chicks folks nazo special black akibhenki special black soma nalaba soma khosho go muke itim ngadinga ngoba ningadinga ngimi mabhenki sokane licha la kambudu ukusoka soki sikho sabo bingibelani makundi wondikazi sithi umane samasaba nina mfazi amabela amacingisana nekhozi libanyana ngile kana mela lithabatsa amatebe kitse mali bontate bowakuthi ngeke lokuthankalakala busoko adibana nebhunu eplazini lama yithi ngisawufuna lami lokubhadela ukundebele lathi ibhunu vasisuke yiyo kumelana athi ngizothanda lami lokudoda lokundebele wathi ngathi please keep this legacy going from generation to generation and make sure that it passed on to all your children ke imali ke lewa bommeli bontate ba le ba ntshwara ka bokamo ke re ba lompola gante ba lomthompalaka la bosogana ba nkotsa botsotso ba matebele ke nna ke sla ke sa mapilopilo Samanana basama matebele kwa dim askaidim agegim yes ngopapla no kafengana mabona jalo masomu matata khala mali umgubu yanelisa umgubu bami ndoda ngisisithu nangisirilo ngathi ngegidikidi kwempela ngathi kusigidikidi kwempela ngoba abana mina ngibambisene lokusuka ngathatha induka ngoqonda khona ukuthathela lokusuka ngisikire ekantori sithula sayidada ngithula meeting isukane lisha barazana abangcala bathi nangomadikotini ke manki gidi yokupa twe te yama tebe twe maba laba chata ngezinga chata umfazo le chata umakela ngani komlambo uthi umlambo nawuzela khambe nale chata lakhe le i3 star press button tipa botsotsi ke tlabe motho ke tlaba sekura meeting inkunzi enkulu ehlala nezinye inkunzi esibayeni la kana busukane ke thora le 2x2 tereni yamatebe Zamana la home khaydi isai gema sai gema sai
Pasa mazenza pasa mana la kom kaidini. Isa dimanga ya dino ngisikho sakho bindini mabhele ngakunditi. Sikuthwa kisibarang mabudo matekwana manyana sapha pinyoni ezimbili zabaphela phezulu ongazana amabizo sabethana bezaphuma amasiba kisigiri kadoro fomentati ayaphili yahlaba ayamurawo yaraha ibile kisigiri kadoro sithunya santati akithunyi batho kithunya siguri metsing kipuri metsi bangwana ba matebele ba ibona ba itshaba na kaibona kaibatame sathunja ithunje 20 ya mabhunu wa sala 3 kwatlang buruma ibile ko class lamlobuja namso sekyaswangela Banyana bambalete kimasawana Basu Sperweru Litsatile Haliki Sperweru Nangizo nonke Sperweru Soma na ela pasa khoshi khonke itima Aska itima itinwa kina umbutu musikoko na so mengweni man soka sogile ungakunditi ngombu au kwalala ting koting wana koting sankona na kopila kiserang kwang gomrago ngikhelela yela mandrebele na kumhlo unina ucha umkokotho umntana ucha mathunga kanti abazila abantu labo bazophepulana njani na ngilikitikitela ngendrabeki ngazi inyanga leyo ngibane na inyanga leyo ngunobese nabosobese yela mandrebele lamlobucha nginguthu amari samarobathu kumona mekwa kwalita Kukula kuthi kwalithaka la kala msofana ki monkey gidi yokupa twe ya matebe twe mabala twe mabongo elamlobucha mapeha ichaba ishabela kaya ishabela khoshi khula matebe ki press patin tipe otsotsi ake tlhabe motho ke tlhaba khoma ke speech sa wana ke se pele bontate o ruba mpela kala sokana ke gopola go tsuba le ina la botaka la kala sokana ke ditswere dikotona tsa ka tsepedi ke grapa ka tsona bo meli bo house ba ka supana ka minone parki yela ngwana yesu ke malebu ke lebele bo ma ke bele bo me le bontate ba ibe ba tsora ka mo le ka mo ka re ba pula ka ba pala kala sokana la kala sokana ki la thura 2x2 wa matebe Avogela
umama lo Beruberu Sokhane Matebele home guiding ingadinywa ubani ngadinywa yimo mabhene umudumo isigwegwe sakubingweni masuka sokile nakho nditikandikazi hlahlambeza ngohlekwane izonke izigigidi zempera sizigigidi zempera bobaba bazongiphala mlobutsha elamlobutsha Roma tangta kula blur useng mavuruvuru izokwenda yebo ka check up na yebo ka pleka special pleka maketono kizokwenda sama popo kiserve kibenta kote kala la men ekaskop patet kibetigabi ekenika vieti that all the men so past them in ram ketang chata kama pena ngeza chata upaza ne chata sasa chata upaza ne chata smakela ngalokumlamo ukuthi umlamo wakho ukhambe ne chata lelo maye ngivela kude kwakhari nali khona uthathe ukuthi lamna kwethu kuthi phodlelo ingadla umseme kadadewethu ngoba ngathi umseme kadade kazi yombesa ngani makayenda yabo wadabo tongo wabokotha isu letsatsi le Ngimpephula umrane enkosi ngemhlokomele yela mandebele nakho umhlolo uma uthi umgogodlo umntwana uthi amathumbu ngazi abantu labo boyiphephulana njani na elamlobutsha ngigurulo akorulana utheremile isizukulwane sakamasaba uphonde libovu uduma abelahlabana ngahlabile somrakela kamasaba wakumhloko ngesamarimarimani nangeziphonde lenkosini lilila nangembala oliphonde lenkosini bathi mlele mani thatha into ngakho khambe nabo baba ngimabherha echabela kaya achabela khosi ngomkhulu wamatebele ngimamphaplan kasile kale rumo kyatla ibile ke thabile fatsobe watswa msari wa mtebele waro shebilemo kari ke shebele gold le silver ibile ke sikepen ke tula ke ketula ke khethu ikhopola mhla ke thumpala kala bthankala bsoga ke di tshwele dikotwana tsa ka tsepe ikrempa ka tsona bo mmeli bo ospa ka ba supa na pa minona ba re diela ngwana yeso okokozela bo gogo nawo bamkhulu bathela yela sokane leje khuzikhazi izo esibayi sendebele imali ngilo bomeli bontate ba ile bantshora ka moli ka mo ke le bompulaka ndi bompolisa bogolo ba matebele elamlobutsha ufane zona za moya emoye wanzo emoye wabafe tuba ele hauna moba
lobutsha elam lobutsha var masje karib 26 April 2022 ko thumpala ka lap thang ka lap soga ki oka press party ntsipa ya botho tsa ke tlhabi motho ke tlaba go kinke speed sa yona ke isbe pili bontat pili buala ka lap thang ka lap soga la ka lap thang ka lap soga ne ke nasla ki sa ma pilo sokor ki murop murama tanta khukha kula plon buselo mambo Kemunya Im Kashri Mfage sente Elelu mambo Elelu mambo Mambo kemunya Berubir Basa masukani basa matebele khumga idi Aska idim ke idumedisi ke khupula mhlanke batla besola kala bsoga kwalla mme khwatsa bantate ke siphengu sa matebele ke sifuku sa matebele bambona banthabela nginguma bona bulawe enyoka nihlazana yapupile inyama yavuka kuseni ayidla tshalla kalithama yithi elelu mambo elelu mambo Atoda khana umkuba yelilisa umkuba ubamba indoda ngescreen nangensuku yelelu mambo Amlobucha Ilin Dimang Kiti Yo Upantwe Kiti Twe Yama Sola Twe Mabalaba Twe Mavolovu Kiti Elelu Mambo Namlobucha Yingus Quatiscopa Kita mai kayo chupa Pito daka Sama na lapa sama tebel hom kai te ke du melisa farmas che kali 26 April 2022 ko takala kalpso wala me ko tamata tu ferma yen bia gute vela gute I'm coming from University of Mapokosi there ma pen mo symptoms mo national non kali on griso kali chala ka ma pen ngwanje lu malu yang patika to khala sil puter chata ngeze ngachata mfazo li chata kama pen mfazo chata
makhela ngale komlambo umlambo nawuzele ukuhamba nechata lakho lelo ngikente imihlaka meeting sikhokisa mpharamara khosaphansi sikeije mabaterfield kathi kwilanga lami lokubelethwa balithi igcinge 50 cent ama-2 small can buy even nesigaret kubethi ngilalenze lokugidigidi mempela nangivuka bengasigidigidi mempela bokuba bazongipha lami lokuturhana ngimangeli yama turha yama mina nangimi bangibawufakele ngedwana ngombanana abaningi bangiphangela ngilisokane litshala kamabheni likhamba limoyezela la khamba khona kulizela benrazana ngakhala busukana shalo dilibethi mara kabe ya 200 kawujesa la khala busukana lami lobutsha ngikuthula 2x2 telebona athi mana kalilanga afika ngathi ungalini sondela futhi yama so mavo mabala mache yama berubero mama mina ngabe balendle bangibiza ngothaba ngomntana onengi kodwa ngapha mangidumile straight bangibiza ngo-housekeeper ngoba lentshantshabelo bona sabatontshantshabela uteng inama yo kana molisi o tla re pula ya duma gantsa o dume pula go tla nna matsela wa marangrang Mari benseze koko Mari benseze koko Olala dumelela o Eshigom Olala ululu Eshigom Olala dumelela o Eshigom Olala ululu Eshigom Olala dumelela o Eshigom Olala ululu Eshigom Eniria Ayo Eish Sama na elava sama sokhane komkeitiva imaside nyakimangi buskosadi chala kathamana umuze kamhlangi ikombokana nesiphuzwakazana bona bayimikina isiphumana saphuta ubuntu gitafu ngikusobusopana sithimbile ngikhumbula katsatsi lelunye bodade labo futhi baka bantshwara bakisa mahlakeng kadula khwedi tse pedi ke tsamaya ka bahuti ba re yona tala kala busokgana ke islakisa mapilo
Jebeni,
Beyonce. Don't
Fika leto. Mama post, mama teacher. Uthi nayi mfana. Ukhanyisa ngapheceleni ngaba masolana bese uyaqima. Masayidlembu mfana. Ne wash. Batleli mfana libuya kumntana akho ke. Bathi ubheka isikhathi mfana ungakhohlwa mfana. Bheka isikhathi. Kuye bathi ugqoke wadama uphuma eshaweni emberegweni bathi ukhambe uyogqoka wangeke bese emberegweni mabayi
Eketaba di pagate. Eketaba mama hotela eketaba. Eketaba di tunate. Eketaba mama hotela eketaba. Eketaba di tunate. Eketaba mama hotela eketaba. Eketaba mama hotela Moya